No i w naszej audycji przechodzę czas na Puerencuevo Gotka z naszym Głesca. Jest z nami Gabriela Lisius, starosta powiatu wejherowskiego. Witamy serdecznie. Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o planach, które ma na rozwój powiat wejherowski, natomiast zaczniemy od sytuacji obecnej, więc jak to jest ze wsparciem przedsiębiorców tym rozwojem biznesu, jeżeli chodzi o właśnie udział tutaj starostwa? Od początku funkcjonowania w tej kadencji duży nacisk kładziemy na rozwój gospodarczy naszego powiatu. I tutaj jednym właśnie z takich obszarów działania to jest wspieranie przedsiębiorczości. Wspieranie przedsiębiorczości można by powiedzieć w takich 3 punktach. Pierwszy to jest przez nasz Powiatowy Urząd Pracy. Tam są różne instrumenty wsparcia, czy to na rozpoczęcie działalności, gdzie można taką dotację uzyskać jednorazowo na założenie właśnie swojej firmy. To dla osób bezrobotnych i też nie mających pracy. Ale także, jeżeli już ta firma funkcjonuje, to z Urzędu Pracy można również uzyskać takie dofinansowanie na stworzenie stanowiska pracy. Są też organizowane różne kursy, szkolenia, przekwalifikowania. Można też pozyskać środki z Krajowego Funduszu Szkoleniowego również przez Powiatowy Urząd Pracy na dokształcanie swoich pracowników. A więc tych możliwości jest bardzo dużo. Ponadto organizujemy także już od kilku lat konkurs, w tej kadencji również takie środki pozyskaliśmy na rozwój właśnie przedsiębiorczości. I ten projekt realizujemy jako lider we współpracy z 2 sąsiednimi powiatami, powiatem puckim i kartuskim. W sumie pozyskaliśmy na rozwój przedsiębiorczości, na możliwość założenia nowych firm przez osoby, które do tej pory pozostawały bez pracy, ponad 10 milionów złotych, z czego ponad 5 milionów przypadło na powiat wejherowski. Jesteśmy już po 2 rozdaniach, można by powiedzieć. Pierwsze odbyło się w ubiegłym roku, pod koniec roku, gdzie już zawieraliśmy umowy z tymi ludźmi, którym przysługiwała taka dotacja, bo jest cały taki proces weryfikacyjny oczywiście. Drugie dotacje rozdawaliśmy teraz na początku tego roku. No a obecnie trwa już 3., ostatni nabór składania wniosków, dlatego też zachęcam wszystkich, aby jeżeli spełniają te kryteria, które są określone właśnie w warunkach tego konkursu, bo jest to konkurs finansowany ze środków unijnych, to oczywiście można się zgłosić do starostwa, dowiedzieć się, jakie warunki trzeba spełnić. Jest to dotacja jednorazowa w wysokości ponad 19 tysięcy złotych, ale oprócz tego jeszcze przez 6 miesięcy można uzyskać takie wsparcie pomostowe w kwocie 1850 zł miesięcznie. A więc uważam, że to jest bardzo duża taka ulga i pomoc właśnie na początku, gdy jest najtrudniej rozkręcić ten swój własny interes. I na pewno te pieniądze są potrzebne, żeby rozwinąć to swoje przedsiębiorstwo. Na stronie powiatu wejherowskiego możemy więcej informacji na ten temat znaleźć. Natomiast teraz chciałbym spytać o porozumienie, które zostało podpisane niedawno z Wyższą Szkołą Administracji i Biznesu w Gdyni. Ono dotyczy oczywiście utworzenia strategii rozwoju przedsiębiorczości w powiecie na najbliższe lata. Jaka tutaj rola została powierzona szkole? Tak. Ponad rok temu w ogóle powstała Powiatowa Rada Przedsiębiorczości. Ta rada bardzo składa się z przedsiębiorców. Ona jest takim ciałem też doradczym, wyznaczającym kierunki działania i bardzo aktywnie włączyła się właśnie w ten obszar rozwoju gospodarczego powiatu. Tutaj z jednym z kierunków działania jest też współpraca pracodawców ze szkołami. Bardzo rozwijamy to szkolnictwo zawodowe i tutaj też ta współpraca musi być na bieżąco. No ale właśnie ten ostatni taki obszar działania to jest współpraca z Wyższą Szkołą Administracji i Biznesu. Ta szkoła, dlaczego może ta szkoła właśnie? Ta szkoła ma w swoim profilu funkcjonowania właśnie rozwój i administracji i biznesu, a więc tutaj doskonale się wpisuje, aby skoordynować te działania między samorządem, między przedsiębiorcami, dla pobudzenia rozwoju gospodarczego, dla pobudzenia tej przedsiębiorczości. No i właśnie doszliśmy do wniosku po wielu wspólnych też naradach i dyskusjach w takim trójporozumieniu samorząd powiatowy, szkoła i Rada Przedsiębiorczości, aby te wszystkie nasze pomysły
spisać i ukierunkować. Wiadomo, każdy obszar, jeżeli chcemy go rozwijać, trzeba go zdiagnozować, określić jego słabe i mocne strony i potem wyznaczyć sobie kierunki działania. No i właśnie dlatego też się spotkaliśmy, podpisaliśmy tą umowę o wzajemnej współpracy i tutaj Wyższa Szkoła Administracji i Biznesu podjęła się właśnie tego działania, aby rozpoznać te potrzeby, zdiagnozować, jak to wygląda dzisiaj i na podstawie wywiadów, rozmów, spotkań z przedsiębiorcami, z samorządowcami również, ponieważ to dotyczyć będzie całego powiatu, a więc to już będą rozmowy z przedstawicielami władz tych samorządowych na szczeblu gminnym miast, sprawdzić, jakie mamy w tej chwili zachęty, tak, do rozwoju przedsiębiorczości, jakie zachęty w ogóle do inwestowania w naszym regionie i co można jeszcze poprawić, jak pobudzić ten rozwój, jak wykreować też takie postawy przedsiębiorcze wśród młodych ludzi. A więc chcemy sobie tutaj te kierunki działania wyznaczyć na najbliższe co najmniej 10 lat. I tak sobie podzieliliśmy taki harmonogram wstępny, że te prace diagnostyczne potrwają gdzieś do końca kwietnia, potem będą właśnie prace już projektowe, to będzie maj, czerwiec, no i całe sformułowanie tej całej strategii ma potrwać gdzieś do końca września, października. Także czas jest krótki, ale myślę, że to dobrze, bo to nie ma być jakiś wielki, ogromny dokument, do którego może nikt nie zajrzy, bo jak już widzimy, że no coś ma 200-300 stron, no to trudno przebrnąć przez takie coś. Ma to być dokument konkretny, wskazujący konkretne kierunki działania, co możemy jeszcze zrobić, żeby tą przedsiębiorczość rozwinąć, pobudzić, bo to wszystko będzie miało potem wpływ na kolejne, na dalsze lata, na rozwój ten gospodarczy naszego regionu, a na tym nam bardzo zależy. Bo to wszystko się łączy. No jeżeli będzie bardziej pobudzony rozwój gospodarczy, będą większe podatki, będą też wyższe tym samym wpływy do budżetów tych lokalnych, naszych i wtedy samorząd też będzie mógł bardziej inwestować, czy to w drogi, czy w rozwój infrastruktury oświatowej, sportowej, bo to wszystko jest potrzebne. Potrzebna jest i pomoc społeczna, i oświata, i gospodarka, i kultura, i sport, bo człowiek jest taką istotą, która musi się rozwijać we wszystkich kierunkach, jest istotą społeczną i to wszystko się łączy. Dlatego poszliśmy w tym kierunku i to porozumienie ze szkołą. Ja bardzo się cieszę, że to się udało, że udało się właśnie na zasadzie takiego wzajemnego dialogu połączyć te strony, naukę, biznes i samorząd, bo to jest bardzo ważne. No i to ta informacja jest potrzebna, żeby te działania były, tak jak już pani powiedziała, ukierunkowane, nie takie rozrzucone, przypadkowe, więc tutaj czekamy tylko po prostu na efekty tej strategii rozwoju przedsiębiorczości w powiecie wejherowskim na lata 2018-2027, który został podpisany z Wyższą Szkołą Administracji i Biznesu w Gdyni. Natomiast już wspomnieliśmy o wsparciu przedsiębiorców tym bieżącym, które cały czas się odbywa, więc dokładnie. Osoby, które są bezrobotne, chciałyby założyć swoją działalność gospodarczą, cały czas jeszcze mogą ubiegać się o wsparcie, prawda? Oczywiście, jak najbardziej zapraszamy do starostwa. Do 16 marca można składać wnioski. Oczywiście trzeba spełnić pewne kryteria, ale jeżeli nawet te osoby nie spełnią tych kryteriów, które są ogłoszone w konkursie, to zawsze można zgłosić się do Urzędu Pracy. Też ogłaszane są przynajmniej 2 razy w roku takie nabory, gdzie można się zgłosić po to wsparcie właśnie na otwarcie działalności gospodarczej, ale też i te młode firmy zachęcam, które może 2-3 lata temu rozpoczęły swoją działalność, aby również poza tymi działaniami naszymi konkursowymi, które organizujemy już stricte w starostwie, zwrócić się do Urzędu Pracy i zapytać się, jakie jest wsparcie, czy może zatrudnić pracownika na staż, czy właśnie ubiegać się o stworzenie dodatkowego stanowiska pracy. To wszystko jest możliwe, trzeba się interesować, patrzeć, jakie są konkursy na stronie Powiatowego Urzędu Pracy, jak to wygląda. Oczywiście dzisiaj sytuacja zrobiła się trochę taka, że pracodawcy bardzo chętnie chcą zatrudnić, ale jest coraz mniej właśnie ludzi do pracy. Dlatego też tutaj trzeba cały czas obserwować, jak ten rynek się zmienia. A ja bardzo się cieszę z tego, że jednak też dużo młodych ludzi chce podejmować własną działalność. Wydaje mi się, że takie pobudzenie właśnie tych postaw przedsiębiorczych, nad czym też już pracowaliśmy od kilku lat, bo organizowaliśmy już po raz kolejny
też właśnie z tą naszą Powiatową Radą Przedsiębiorczości taki powiatowy tydzień przedsiębiorczości w naszych szkołach średnich na terenie powiatu. Przez cały tydzień młodzież miała okazję też do spotkań bezpośrednio z przedsiębiorcą, który powiedział, jak on stawiał pierwsze kroki, jak to w ogóle jest prowadzić firmę, bo to najlepiej, jeżeli jest taki bezpośredni kontakt. I myślę, że to spowodowało też, że już coraz więcej młodych ludzi chce też się angażować właśnie w takie działania przedsiębiorcze. I chyba to wspieranie przedsiębiorczości ma efekt nie tylko dla tych osób, które chcą zaistnieć w taki sposób na rynku pracy, to znaczy samemu być sobie szefem, ale chyba ma to taki wymiar takich korzyści społecznych, prawda? Dokładnie, bo każde pobudzenie przedsiębiorczości to są efekty społeczne, to są kolejne wpływy do budżetu, to są podatki, to zwiększają się zakupy, więc tutaj to są takie efekty ekonomiczne, które też napędzają gospodarkę. No i tak jak mówię, im więcej ludzi będzie kreatywnych, im większe będą osiągali dochody, tym więcej będą odprowadzali tych podatków, a przez to i samorządy będą miały z czego inwestować. No bo przecież wszyscy pracujemy w jednym społeczeństwie i to wszystko się nawzajem uzupełnia. Mając większe wpływy z podatków, z PIT-u na przykład, my możemy więcej inwestować. Jesteśmy wszyscy zyskują, jeżdżąc od siebie drogami. uzależnieni. Dokładnie. Przez to możemy korzystać z lepszych boisk, tak? Z lepszej oświaty. Możemy korzystać właśnie z lepszych dróg, z chodników, ścieżek rowerowych. A to wszystko jest nam przecież do życia potrzebne. Tak jest, więc zachęcamy do tego tych, którzy myślą o założeniu swojego przedsiębiorstwa, bądź już mają własną działalność, żeby zaglądali na stronę Powiatu Wejherowskiego, Starostwa Powiatu Wejherowskiego, a o sprawach związanych właśnie z przedsiębiorczością rozmawiamy ze starostą, panią Gabrielą Lisius. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.